Cabin crew. I have worked in the airline industry for about 2 decades. I have worked for Air India, I've worked for Jet Airways, then I moved to Qatar Airways, which is considered the top airline in the world. I've also worked for the airline in UAE, the national carrier, it's called the Etihad. So yes, I have quite a few years of experience in this industry. So today I am here to help you guys prepare for the interview of a cabin crew. It is one of the most sought after jobs in the world, and it is a dream of many of you, girls and boys. I want to tell you how you can prepare yourself better and go for this airline interview and make your dreams come true. Alright, so let's start first with the documents. Alright, so to go for a cabin crew interview, आपको जो documents लगेंगे उसमें से definitely the most important one is your passport, right? Second most important thing would be your curriculum vitae. CV, resume, आप लोग जो चाहें उसे कह सकते हैं, वो आपका सबसे important document, one of the most important document है. That is like your first impression that you give to your employer. उससे उन्हें आपके बारे में और चीज़ें पता चलती हैं. तो प्लीज़ अपने CVs पे, अपने resumes पे invest कीजिए a decent amount. अगर आप खुद बनाना चाहते हैं, खुद बनाइए. प्रोफेशनल हेल्प लेना चाहते हैं, प्रोफेशनल हेल्प लीजिए. लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपना CV बहुत ही क्रिस्प, प्रोफेशनल और बहुत ही ज़्यादा न्यू एज बनाएं. ऑलराइट, प्लीज़ ऑल्सो मेक श्योर कि आपके CV में एज अ कैबिन क्रू आपकी हाइट होनी चाहिए, आपका वेट होना चाहिए एंड आपकी पिक्चर होनी चाहिए. प्रोफेशनल फोटोग्राफ पर ऑफ कोर्स आपके CV में ये तीनों चीज़ें आपको रखनी हैं. उसके साथ साथ आपका एजुकेशन, आपका वर्क एक्सपीरियंस, सो ऑन एंड सो फोर्थ. राइट, प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू पुट योर ईमेल एड्रेस, डोंट फॉरगेट टू पुट योर कॉन्टैक्ट नंबर. मेक श्योर आपने वो दोनों सही से की हैं, बिकॉज दैट इज़ द ओनली वे द एयरलाइन इज़ गोना गेट बैक टू यू. All right, if you're selected. So passport, CV. The third thing that I would say you should carry is your passport size picture and your full length picture. ठीक है, तो आप एक प्रोफेशनल पासपोर्ट साइज पिक्चर खिंचवाइए, एक फुल लेंथ फोटोग्राफ खिंचवाइए. प्लीज़ मेक श्योर कि आप उसमें हंस रहे हैं, आपके सारे के सारे दांत दिखाई दे रहे हैं और आपके नेल्स अच्छे से दिखाई दे रहे हैं. आप गूगल कर सकते हैं कैबिन क्रू इंटरव्यू पिक्चर्स, बहुत सारी आ जाएंगी. मेक श्योर इट्स प्रोफेशनल, मेक श्योर कि आपने पूरे ग्रूमिंग स्टैंडर्ड्स उसमें फॉलो किए हैं. मेक श्योर दैट इट इज़ ऑफ अ वेरी गुड रेजोल्यूशन, है ना, पिक्सेलेट नहीं होनी चाहिए. इट डज नॉट लुक प्रोफेशनल. So the fourth thing that you need to take for your job interview as a cabin crew is your education certificate. आप उसके आप उसके photocopy ले जा सकते हैं, और आपका experience, if you have any kind of experience, आप उसके भी photocopy ले जा सकते हैं. ये basically जब आप select हो जाते हैं तो ये documents आपसे मांगे जाते हैं, but I think it is better कि आप ज़्यादा prepare हो as opposed to आप कम prepare हो, right? So I think आपको अपने एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स और अपने एक्सपीरियंस लेटर्स भी, उनके फोटोकॉपीज भी, इफ़ यू थिंक दैट यू हैव टू गो टू, यू नो, यू हैव टू ट्रैवल टू डिफरेंट प्लेसेस टू गिव ऑल दीज इंटरव्यू, तो आई थिंक आपको अपने जो भी फोटोकॉपी हैं इनके, आपको उनके फोटोकॉपी रख लेने चाहिए. एंड ओरिजिनल्स यू कैन ऑलवेज कीप देम एट होम. ओके, इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको देना चाहती हूँ. प्लीज़ आप अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स एक बहुत नीट फोल्डर में रख सकते हैं. कुछ इस तरीके के फोल्डर में रख सकते हैं, प्लास्टिक के फोल्डर्स आते हैं, आप उसमें रख सकते हैं. और इनको अपने प्रायोरिटी बेसिस पे सेट करें. जैसे सबसे ऊपर आपका पासपोर्ट का कॉपी होना चाहिए, उसके बाद आपकी पिक्चर्स होनी चाहिए, उसके बाद आपका करिकुलम वाइटे होना चाहिए, एंड देन जो मैंने बोला कि आप एक्स्ट्रा प्रिकॉशन ले सकते हैं अबाउट योर एजुकेशन एंड अबाउट योर वर्क एक्सपीरियंस, वो उसके पीछे रखिए, है ना. और उन्हें इस तरीके से नीटली स्टेपल करके रखिएगा कि जब वो आपसे मांगे तो आप ऐसे 10-15 डॉक्यूमेंट्स में उन्हें ना ढूंढे. राइट, बिकॉज इट डज नॉट लुक प्रोफेशनल. यू विल लुक मच मोर क्रिस्प एंड मच मोर प्रोफेशनल अगर आपको एग्जैक्टली पता है आपने चीज़ें कहाँ रखी हैं. तो बहुत सारे फाइल्स और फोल्डर्स आते हैं जिसमें लीफ भी होती हैं, तो आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं. ओके,
Okay, so now let's talk about your hair. Obviously, hair is very very important. आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके बाल अच्छे से combed हैं, आपके बाल अच्छे से जेल्ड हैं. प्लीज़ मेक श्योर कि आप ऑयल ना लगाएं. अगर आप लगा रहे हैं ऑयल तो जस्ट अ वेरी क्विक सजेशन, थोड़ा सा एक बूंद तेल लीजिए गीले हाथों में और उसको ऐसे रब करना और बहुत हल्के से अपने बालों पे लगा लीजिए. ओके, इससे जितने भी आपके बेबी हेयर होंगे वो सबके सब बैठ जाएंगे और ऐसा नहीं लगेगा जैसे आपने बहुत सारा तेल लगा रखा है. बिकॉज तेल से क्या होता है ना, आप बहुत सारा डस्ट अट्रैक्ट कर लेते हो और वो सब आपके बालों में चिपक जाता है वाइट कलर का. एंड देन मे बी इफ यू गो फॉर इंटरव्यू, द इंटरव्यू इज गोना थिंक कि आपको डैंड्रफ है, जबकि ऑब्वियसली यू डोंट हैव इट, राइट. सो इट्स ऑलवेज प्रेफरेबल कि आप अपने सिरम्स लगाएं या आप अपने जेल्स लगाएं, राइट. फॉर बॉयज़ प्लीज़ मेक श्योर कि आपका जो हेयर स्टाइल है वो बहुत ही ज़्यादा कंजर्वेटिव है. इट्स ऑलवेज बेटर जब भी आप इनिशियली अपना करियर शुरू कर रहे हैं कि आप अपने हेयर स्टाइल्स कंजर्वेटिव ही रखें. एक नॉर्मल क्रू कट रख सकते हैं आप. ओके, इट डजंट हैव टू बी वेरी वेरी शॉर्ट. डेफिनेटली आई वांट यू टू बी कंफर्टेबल ऑल्सो इन योर ओन स्किन. सो मेक अ हेयर स्टाइल विच इज़ डिसेंट, विच इज़ नॉट लॉन्ग एंड विच सूट्स यू. फॉर गर्ल्स प्लीज़ मेक श्योर कि आप अपने बाल बांधे. ओके, अगर आपके बाल बहुत छोटे हैं तो इट इज़ ओनली अलाउड अगर इफ़ योर हेयर इज टिल द नेप ऑफ योर नेक, राइट. तो आप अपना हाथ लीजिए और इसे पीछे अपनी गर्दन पे लगाइए. वेर एवर यू सी द बोन दैट इज कॉल्ड द नेप ऑफ द नेक, राइट. उससे ऊपर तक आपके बाल होने चाहिए. अगर उतने बाल हैं तो आप खोल के जा सकते हैं बाय ऑल मीन्स, बट दे शुड बी वेल केप्ट, राइट. इससे ज़्यादा अगर लंबे हैं तो अगर मीडियम है, ज़्यादा लंबे नहीं है, से till your shoulder blades, then you can have them in a nice neat ponytail. That would be allowed. If at all उससे भी ज़्यादा लंबे हैं, like you have it till you know your back and like till your lower back, then I would suggest that it will look very pretty and it will look very neat if you make a bun. These are few examples of how you can make them. A French knot looks really nice. बहुत ही ज़्यादा आपको rich look देता है French knot. So yes, French knot also that is a very good option. Okay, so let's now talk about makeup. Very very important for boys. No makeup. Please don't put any makeup. लड़कों के लिए makeup allowed नहीं है. Please make sure you don't put any makeup whatsoever. Okay. Now let's talk about girls. लड़कियों के लिए it is compulsory to go on makeup. Please make sure you put a decent amount, not a lot of makeup, not very less makeup. Put a decent amount so that आप professional लगे. All right. आप mascara is very important. A good base is very important. उसके ऊपर से compact लगाइएगा so that it's long lasting. It's very very important that you wear a nice blush. It's very important that you put a very nice lipstick. जो भी आपके skin tone को suit करता है. Obviously please remember professional. So I would suggest tones of pink, tones of red, tones of say orange. These things are allowed, है ना. Needless to say कि dark brown या you know all these colors वो आप please avoid कीजिएगा. Again for the liner as well. Black लगाइएगा, है ना. मस्कारा भी आप black लगाइएगा. Please make sure कि आप जो भी मेकअप कर रहे हैं it is very subtle, it is very professional. Like for the eyeshadow, अगर आप eyeshadow लगा रहे हैं तो please make sure कि वो आपके पूरे मेकअप को मैच कर रहा है. If you're using a red tone, please make sure आपके lips, आपके cheek, आपके eyes, मतलब eyes should be then brown. Okay. अगर आप pink लगा रहे हैं तो yes, of course lips, cheeks and your eyeshadow could also be pink. All right. Of course red eyeshadow would be too loud, so you can use something like brown. जो brown होते हैं matte colors, brown जो nude palettes में आते हैं, I would highly suggest those for any kind of interview eyeshadows. वो बहुत ज़्यादा natural दिखते हैं, बहुत professional दिखते हैं. Mostly हर lipstick के साथ वो suit कर जाते हैं. So yes, please make sure आप लोग अगर स्पेक्स पहनते हैं तो आप लेंस लगा के जा सकते हैं. और प्लीज़ कलर्ड आई लेंसेज अवॉइड कीजिएगा. इट्स नॉट
इट्स नॉट रियली अलाउड इन मोस्ट ऑफ द एयरलाइंस, तो कलर लेंसेज ना लगाएं। इसके साथ साथ प्लीज़ मेक श्योर कि आप बहुत अच्छे से अपने आप को यू हैव डन योर थ्रेडिंग, यू हैव डन योर फेशियल हेयर रिमूवल, है ना, आप बहुत अच्छे से ग्रूम्ड हैं, यू हैव टू मेक श्योर। इसके साथ साथ ऑल्सो प्लीज़ मेक श्योर दैट यू आर स्मेलिंग फ्रेश, आपके दांत अच्छे से साफ हैं, आपके मुंह से अच्छी स्मेल आ रही है, योर बॉडी ओडर, यू डोंट हैव body odor and you're smelling fresh, like not too much, ऐसा नहीं है कि आप बहुत सारा परफ्यूम लगा लें या बहुत सारा deodorant लगा दें, but definitely आप वहाँ पे शायद lines होंगी, आप पूरे दिन रहेंगे, make sure कि आप you take a shower, wear a fresh shirt, you can even put powder before that, okay, or any kind of antiperspirant if you want to put. इसके साथ साथ you also have to make sure कि आप ऐसा कोई परफ्यूम लगाएं जो जो किसी और को सर दर्द ना दे, या सो अ डिसेंट वन, नॉट नेसेसरीली वेरी एक्सपेंसिव बट अ डिसेंट वन। अगर आप मेन स्पेशली अगर आप स्मोक करते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इंटरव्यू से पहले स्मोक ना करें, अगर कर रहे हैं तो प्लीज़ अच्छे से हाथ धोएं अपने, ईट समथिंग विच विल गिव यू अ फ्रेश ब्रेथ, च्विंगम चबाते हुए प्लीज़ ना जाएं, सो यस। Okay, so let's now talk about jewelry, very important. लड़कों के लिए I would say the only piece of jewelry that is allowed is your watch. You have to again be very conservative. Most of the time smart watches बहुत सारी airlines में allowed नहीं होती हैं, क्योंकि as an cabin crew आपको first aid भी करना होता है, medical attention भी देनी पड़ती है, so it is preferred that you have a watch that has a second hand, है ना, जिस जो आपको seconds का hand होता है वो होना भी बहुत ज़रूरी होता है। So for all the male candidates who are aspiring to be a cabin crew, आप ज्वेलरी में प्लीज़ मेक श्योर कि आप सिर्फ एक वॉच पहने, मेक श्योर कि उसका जो डायल है, जो अंदर का होता है ये पार्ट, डायल जो होता है वॉच का, वो या तो ब्लैक हो या वाइट हो, सिल्वर आपका या गोल्ड या लेदर में आपका ब्लैक या ब्राउन, जो स्ट्रैप्स होते हैं वो या तो सिल्वर हो सकते हैं या गोल्ड हो सकते हैं, अगर आपके पास वो चेन वाले हैं, अगर स्ट्रैप्स लेदर के हैं तो वो ब्राउन में या ब्लैक अलाउड होता है। या अगेन इंटरव्यू के लिए आई वुड जस्ट लाइक टू से कि जितना कंजर्वेटिव हो सकता है उतना ट्राई टू डू दैट। फॉर लेडीज़ very important, earring is a must. Make sure कि आप studs पहने, studs में your stone has to be white, so like diamond is allowed, then gold or silver colored, those studs that you get, ball जैसे जो आते हैं earrings, those are allowed. Apart from this, please don't wear anything which is hanging. Apart from this, nothing is allowed. When it comes to your chain, I would say a very simple thin if you must, है ना, वरना पहनने की ज़रूरत नहीं है। If you must wear it very thin with like a really small pendant, again अगर उसमें stone है तो just white stone please. Yes, अगर आप पे अच्छा लगता है तो you can wear a pearl necklace, है ना, बहुत पतला सा छोटा सा nice pearl necklace you can wear. इसके अलावा rings again only allowed to wear it in the ring finger or the middle finger. Thumb में, index finger में, little finger में it's not allowed to wear a ring. Again the stone has to be only white stone, diamond कह लीजिए, crystal कह लीजिए, zircon कह लीजिए। इसके अलावा jewelry में watch again girls the same like men, please make sure उसका dial जो होता है which is this part अंदर का जो होता है it has to be white or it has to be black. Please make sure वो silver या gold या लड़कियों को rose gold भी allowed है, और अगर वो again leather strap में है तो black या brown, या those are the things that are allowed. इसके सिवा प्लीज़ कोई भी रिलीजियस जो होते हैं हमारे ज्वेलरीज या किसी भी तरीके के धागे, काले धागे, कोई भी ये सब चीज़ें अलाउड नहीं होती हैं। यू आर गोइंग टू वर्क इन हॉस्पिटैलिटी, उसमें ये सब चीज़ें मोस्टली अलाउ नहीं की जाती हैं, तो प्लीज़ अवॉइड कीजिएगा। बाकी हर कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, जब आप एक बार ही हायर हो जाएंगे देन
एंड द कंपनीज विल टेल यू कि वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं आप यूनिफॉर्म के साथ क्या पहने क्या नहीं, है ना। तो बाद में आप ये सब चीज़ें अगर अलाउड है तो प्लीज़ बाय ऑल मीन्स व्हाई नॉट, बट इनिशियली इट्स नॉट अलाउड। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि कैबिन क्रू इज़ नॉट अलाउड टू हैव अ टैटू। विजिबल टैटू तो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, है ना। बहुत सारी एयरलाइंस हैं जो नॉन विजिबल टैटूज़ के लिए भी थोड़ा सा क्वेश्चन करते हैं, बट मोस्टली एयरलाइंस विजिबल टैटू में बिल्कुल अलाउ नहीं करती हैं। तो अगर उनकी यूनिफॉर्म में टैटूज़ अलाउड है, जैसे अगर कोई एयरलाइन है जिसमें शर्ट्स आर टिल हियर और आपका टैटू से नीचे है, तो डेफिनेटली दैट विल बी अ विजिबल टैटू। तो अगर आप एक कैबिन क्रू बनना चाहते हैं तो प्लीज़, अगर अभी तक नहीं कराए हैं तो प्लीज़ अपने टैटूज़ मत कराइएगा, इट बिकम्स वेरी वेरी डिफ़िकल्ट। बाकी पैरों में, है ना, इफ़ गर्ल्स हैव टू वेयर स्कर्ट्स तो पैरों में टैटू नहीं होने चाहिए, थिंग्स लाइक दैट। Okay, so now let's talk about clothes, but of course you have to be in western formals, so you have to, for girls you have to wear a skirt, you have to wear a top which is formal, and you can wear, if you want you can wear, if you don't want you don't have to wear like a business jacket as well, yeah. For men again you have to be in a proper business suit, don't forget your belt, don't forget your tie, please make sure आपकी बेल्ट या तो ब्राउन है या ब्लैक है। टाई शुड ऑल्सो बी मैचिंग टू योर suit, it should enhance your features, it should look nice on you. Please make sure कि थोड़ी सी conservative हो और अच्छी लगे, decent लगे, right? Decency is the word that you have to keep thinking about when you're getting ready. For girls you have to wear a skirt, like I said, decency is the word that you have to think about a lot when you're dressing for an airline interview. So please make sure कि आपकी skirts जो हैं वो आपके knees के mid तक है, okay? So it should reach your knees, and उसके साथ you have to wear pantyhose. If you're wearing skirt you have to wear pantyhose. Pantyhose होती हैं stockings, for all the ones that don't know, they are the skin color की stockings होती हैं, that is almost like a pant, you know, it is up till your waist. You can wear that. अगर आपको पहनना है आप shirt पहन सकते हैं. For female it's not important to have a collar in the shirt, but definitely male candidates you have to have a collar in the shirt. It has to be a proper shirt. For ladies you can wear a professional top, you can wear a formal top, it can have collar, it cannot have collar, है ना. For boys of course अगर आप एक गर्म जगह पे रहते हैं तो I would say कि it's not really compulsory that you wear a coat, that you wear a business suit, you wear a business coat, but I would definitely suggest that carry it. Why not? Okay, maybe you don't want to wear it at that time, but do carry it. It is always better to do more than to do less, yeah, when we are talking about interviews with airlines. So yes, formals once again, and it has to be professional, it has to be decent, yeah, it has to be a decent color as well, I would suggest. Also let's talk about shoes. Shoes for boys you have to have formal shoes. Loafers are not considered formal, so please आजकल loafers बहुत famous हुए हुए हैं, and there is a misconception कि आप formally loafers पहन सकते हैं. It's not allowed. Proper formal shoes, coach shoes बोला जाता है उन्हें, जिनमें laces होते हैं, you know, please wear those types. For girls again coach shoes. Heels, please wear heels, and आगे से बंद होने चाहिए आपके shoes. coach shoes का मतलब होता है आगे से जो stilettos जो होती हैं, जो बंद होते हैं आगे से shoes. Brown, black, beige, any color that is going with your outfit, that you must wear. And please make sure कि उसकी अगर आप heels पहन रहे हो girls, तो it should not be, you know, it should not be a lot. It should be decent, it should be something that you're comfortable in, that you can comfortably carry and walk in. Boys no heels please. थोड़ी सी of course जो होती हैं naturally बिल्कुल हल्की सी, that is definitely allowed. इसके अलावा I think please make sure that you must polish them. They should be excuse me, they should be very well polished.
Now in the end, I would just like to mention the two most important things. The first one is your genuine smile, and the second one is your confidence. Okay, wear it like you own it, like you're born with it, and these are the two most important things, guys. So please remember, smile and be confident. Enjoy all the very best. Break a leg. If you need any more information, please do let me know at any time. These are the websites where you can go to find more information. You'll also find my contact details, my Instagram. You can ask me questions. #switch to green.